Dove sto Gohan? Sto qua, sto qua, sto qua, sto qua, Gohan, vediamo, vediamo, dammi il camomilla, dammi il camomilla, Gohan, dammi il camomilla. Non mi vuoi dare camomilla, Gohan, dammi camomilla, dammi, camomilla è la mia nica. Gohan, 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 andiamo. Vieni, Gohan, vieni, Gohan, vieni, bravo, bravo, Gohan. E camomilla, dove l'hai lasciato camomilla? Ah, come gioca Gohan con camomilla.